Klefis Súla, albanan sem lést af sárum sínum eftir hnífstungu árás í miðbænum, segir að hann hafi ætlað að hjálpa árásamanninum þegar hann réðst á hann að tilefnislausu. Gríðaleg sorg hefur heltekið fjölskylduna en þau lýsa Klefis sem ljúfumanni sem talaði hvað Ísland væri öruggur og góður staður að búa á, að þeim Guðrún Jaki. Klefis Súla var fæddur þann 31. mars árið 1997 og var því aðeins tvítugur þegar hann lést af sárum sínum á föstudag. Íslendingur á þrítugsaldri stakk Klefis og albanskan vin hans með hnífi á Austurvelli síðustu helgi, en vinurinn hefur jafnað sig að mestu eftir árásina. Meintur árásarmaður situr í gæsluvarhaldi vegna málsins, en hann á enga afbrotasögu. Gríðarleg sorg hefur heltekið fjölskyldu Klefis, en móðir hans og bróðir komu til landsins um leið og þau heyrðu af því sem gerðist og voru með Klefis síðustu daga lífs hans. I dag som er tid, en punkt ved, er det sådan et land for, at fylde vang en punkt. Jeg er som i dag som, med det tid, i dag det njerëz, så er det njerëz i det tid, edhe këtu në Island, a i edhe për njërës flýsti lafitt namatum mýra. Vitnisburður vinar Klefis sem einnig var stungin umrætt kvöld er á þá leið að Klefis hafi tekið eftir manni sem var grátandi. Hann hafi boðið honum aðstoð en þá verði stungin með hnífi. Lögregla hefur sagt að stutt samskipti hafi verið milli mannana áður en árásin átti sér stað. Lýsti vits hvað dagsur því eftir en þín það ég að sunum var. Klefis hafði aðeins verið hér í mánuð áður en hann lést, en hann hafði áður dvalið hér á landi. Hans draumur var að búa á Íslandi og talaði hann afar vel landið að sögna tössu. Það er dýmsi endið mútið í hvortum að sér. Það er Klefisi þá stekja betum natt og vendin og þú gengja ekkur, þegar njörðið sjúmta mér. Vinir Klefis hófu fjársöfnun til styrtar fjölskyldunni á dögunum til að standa straum af útfarakostnaði og kostnaði við að láta flytja líkið til Albaníu. Söfnuninni er nú lokið og segja þau hana